Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30, nĩ na wĩkwatyo mũsyaĩĩsye kana nĩ watinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ na wethĩwa na kyumwa kya kwaĩla. Ndiũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ kana tũmanyĩthye maũvoo tondũ mekĩkie kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Mbee nĩ maũvoo ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio oka kũtwaĩĩsya ũmbano kĩsionĩ kya Mavoko Masakũ na kwenda silikalĩ ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle. Minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, kũleana na maũvoo ma kana silikalĩ nĩkwenda kwĩkĩa mbĩnĩ Doctor Fred Matiang'i. Asyai ma sukulu wa mũsingi wa Ithayonĩ, ũla wĩ Thange, kaunti ya Makueni, kũtw'ĩĩsya kũvetanga syana syoo sukulunĩ ũsu kethĩwa mainengwa junior secondary. Na mũmanyĩw'a ũmwe kuma mũsyĩnĩ mũvinyĩe kĩũkwati kĩsionĩ kya Waita Mwingĩ ya Katĩ kwenda atetheew'e kũlika sukulunĩ wa eĩtu wa Mũlango. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya na thokya tũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo makonetye ũteti nĩ kana ngwatanĩo ya Azimio oka kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaĩĩsya ũmbano na ene nthĩ kana kĩsionĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ na kwathana kũendeea kũsukuma silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle. Atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ matongoew'e nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩmaweta kana mwene nthĩ nũendeeye kũũmĩa mũno nĩ mathooa me ĩũlũ ma syĩndũ na ngalama ya mĩkalĩle, na kana nĩmekũendeea kũsukumĩĩa silikalĩ. Mwandĩki witũ Daniel Mwongela nũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo aa, na ĩtwĩthĩwa tũiũnengeleelya o tũendeeyete. Tũisonga na mbee maũvoonĩ angĩ nĩ kana asyai ma sukulu wa mũsingi wa Ithayonĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Thange, sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kaunti ya Makueni, nĩmatĩsya kũvetanga syana syoo sukulunĩ ũũ ĩtina wa kyumwa kĩmwe kethĩwa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo ndĩũnenga sukulu ũsu ĩvuso ya kũkwata mbau kĩsomo kya junior secondary. Maineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo nza wa sukulu ũũ, asyai aa nĩmaweta sukulu ũũ ũla ũkũkwatwa mbau kĩsomo kĩĩ syĩ mbee, kana vala syana ii syĩũkwata kĩsomo kĩĩ syĩ mbee wa kĩlomita 3 kuma sukulunĩ ũũ, na maiteta amanyĩw'a moo ala nĩ ma mũika mũnini ta meũlasimĩka kũtambũka savalĩ ĩĩ kũmantha kĩsomo kĩĩ na mena mũisyo wa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Ken Mũlinge nũkũelesya. Nĩ mĩatĩanĩo ya mũuo ya asyai aa ma amanyĩw'a ala manaminie kĩlasi kya grade 6 nza wa sukulu ũũ wa mũsingi wa Ithayonĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Thange, vala amanyĩw'a aa moo manasomea. Vaa asyai aa maitũla mũtĩ mũvea wa kĩsomo kwa kũema kũnenga sukulu ũũ ĩvuso ya kũkwata mbau kĩsomo kya junior secondary. O na ĩtina wa masukulu ala me vakuvĩ kwĩtha me vaasa kwa amanyĩw'a moo ma myaka mĩnini kũtambũka kĩla makwakya na masaa maĩ ya wĩoo. Syana isu syũkie syeewa nitwawe masukulu ala me vaasa vaasa, ta kĩlomita 3. Na kana ku kaithi nthĩnĩ wa kĩlomita 3, nasisya, teethĩa asyai maendee na kumya syana nthĩnĩ wa sukulu wa Ithayonĩ. Nũndũ Ithayonĩ vayĩthĩwa asyai matonya masukulu ana. Ve mũndũ wĩna kana ke college kana university, ve kana ke secondary, na ve kana ke junior secondary, na ve kana ke primary. Mũsyai ũsu nũleteilwe nũndũ tũi na vinya. Twĩkwatasya mbua, na mbua nĩyaendie. Kwĩanana na nzama ĩla ĩnathũimaa waĩlu wa masukulu kũkwata mbau kĩsomo kĩĩ kya junior secondary, nĩ kana kĩtumi kĩmwe kya sukulu kũnewa ĩvuso ya kũkwata mbau kĩsomo kya junior secondary nĩ ethĩwa ũasa wa sukulu ũla wĩ vakuvĩ ũnengetwe ĩvuso yĩĩ wĩ mbee wa kĩlomita 2, ĩndĩ maũndũ vaa meoneka kwĩtha me kĩvathũkany'o. Masukulu ala me vakuvĩ na sukulu ũũ wa Ithayonĩ nĩmeũkwata mbau kĩsomo kya junior secondary wĩ ũla wa mũsingi wa Nzounĩ na wĩ kĩlomita 5, na ũla wa Metava ũla wĩ kĩlomita 3. Director wa kĩsomo sub-kauntinĩ ya Kibwezi, Joseph Kavisa, aitũlwa mũtĩ kwa kũema kũatĩĩa nzama ĩla ĩnathũimaa sukulu ũũ na kũema kũnengana ũtao ũla waĩlĩte na mwolooto. Twĩenda mũtũmanyĩe Kĩswaili kyu kya kwonany'a Ithayonĩ kũyĩthĩwa junior secondary kyumie va, na ĩ serikali kweli nĩyĩsĩ wona ĩyĩete Ithayonĩ mavuku, na twĩna kĩla kĩndũ kyonthe. Kwoou twĩasya ithyĩ twĩna alimũ avĩvĩthye, na twĩna ilasi sianĩĩe, Na twĩ na ndeski sya kwĩkala syana isu sitũ. Kumana na mĩendo ĩĩ mĩasa, aingĩ ma amanyĩw'a ala maneekie kĩlasi kya grade 6 maitiala mĩsyĩnĩ matatonya kũvika masukulunĩ aa ma Nzũunĩ, na ũũ wametava. Na kya kelĩ, wĩw'ĩ wa mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ na mũno nzou kumana na kĩsio kĩĩ kwĩtha kĩtũanĩte na mũtitũ wa nyamũ wa Kyũlũ. Vaa asyai maiweta ethĩwa mayũkwata ũsũngĩo kũkũnya kĩlĩngĩsĩ nĩkĩ ta meũvetanga amanyĩw'a angĩ moo ala me sukulunĩ ũũ nthĩnĩ wa ĩlungu ya kyumwa kĩmwe kyũkĩte. Kyumwa kĩikathele, kyumwa kyathela vaa vai sukulu, nĩtũũvetanga syana sitũ nũndũ nũthelile. Mũndũ ũla wĩna junior secondary eewa nĩathi, nasyo i syana esyemeie kĩthekanĩ. Kana keeteela kamina saa nĩsyavika, kakasyokea mũsyai, "Nĩmũsomie yĩ mamu?" "Nĩtũsomie." Na nũpusi mbingĩ siemie vaa, ila inatwaiwe transfer nĩsiemie. Kwoou tĩmũkũlasya atĩĩ, tĩyĩũmũkandĩa, lakini haki yetũ. Oyu tĩalike kate sukulu. Nyie ninyie ngwĩtwa Edward Mwema Mwololo. Oyu kevu nĩnakanenganie kathi Nzounĩ, na kalũngilw'e kĩoko nĩ nzou. Kambĩa nĩkakola sukulu, wetha vaa katĩ vandũ kasomea ko keĩkala mũsyĩ. Kana piũ kabisa nĩngwĩkalya kana mũsyĩ, na nĩ ka kĩlasi kya thanthatũ, yu keendaa kya mũonza. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo yendeka kũlikĩla katĩ na kũete ũsũngĩo wa kũtũa. Nĩmũkũlya Kenya ĩno mwĩ o kw'o, sukulu ũũ ũitilwa ũtw'ĩke yĩanzo. Mwaona yĩanzo ya sukulu, ethĩwa atumĩa ala maĩ kũũ manenganaa itheka nĩmatiie ithayonĩ ta sehemu na ya kwĩka project, na mũno mũno project nene nĩ sukulu. Ĩyo maendeeo ma ithayonĩ, tĩkũlya yĩthela ũtongoi tũwene. Junior secondary tũtũngĩwe vaa, na twasyoka nĩtwatũngĩwa vaa, syana ila syĩ inathi kĩthekanĩ, ila syĩ inatwaa masukulu angĩ, syonthe nĩtũũtũnga syũke ĩngĩ vaa sukulu. Na nĩtũũlalamĩka piũ, tafadhali, wetha ninyw'ĩ mwĩ mbee, tafadhali silikalĩ, wetha nĩvatonyeka, tũtũngĩei sukulu kĩlasi kũ vaa. Ĩkethwa CBC no kayũka kũmina primary schools, mekũlya kwa ndaĩa vaa twambĩw'e secondary, junior secondary school for the future, nũndũ wa syana ila ingĩ, nĩ kenda tũikowaa kĩsio. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Thange, kauntinĩ ya Makueni. Twĩ o kĩsomonĩ, nĩ kana mũmanyĩw'a ũmwe ũla ũneekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya KCPE mwakanĩ mũthelu na kũkwata marks 377, yu ekũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũlika sukulunĩ wa eĩtu wa Mũlango vala ũneetiwe. Rhoda Mũtheu Mũsee kuma kĩsionĩ kya Waita Mwingĩ ya Katĩ ena wĩkwatyo wa kũtw'ĩka ndakĩtalĩ, ateo ndoto ĩĩ yake eona ĩtonya kũemela ĩtina wa kwĩthĩwa aumĩte mũsyĩnĩ wa mũsyai ũmwe ũla mũvinyĩĩe kĩũkwati. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Oneena na kameme kaa kavindanĩ kala twatambũka mũsyĩnĩ kwoo Waita, Rhoda nĩwaweta kana ndoto yake nĩ kũsoma na kũtw'ĩka ndakĩtalĩ myaka yũkĩte. Nakwatie marks 377 na nĩnosetwe sukulu ya Mũlango, ĩndĩ ndikwona ngũthi nũndũ wa mami nde na mbesa sya school fees. Kĩla ngũvoya silikalĩ na andũ ala me na ngoo ya ũlau nĩ mũtũtetheesye tũkwate ii mbesa, na nasoma no nende ũtw'ĩka ndakĩtalĩ. Martha Mũtwana, ũla nĩ kĩveti ndiwa, nĩwaweta kana ethĩĩtwe asomethya syana syake itano e weka, o vala wĩkonasya na ivalũa. Ĩndĩ kwa oyu ethĩĩtwe ateũthũkũma ivalũa ii kumana na maũmũ. Nĩ kĩveti ndiwa, nĩ syana itano. Mũtumĩa wakwa nĩwetiwe 2014, na syana isu itano, ilĩ oyu tũũneena syĩ sukulu university, na nĩ na kana ke form 3, Meru Boys, nĩ na kelĩtu kaa kekie oyu kosie marks 377, na nĩ ngũkũlya o silikalĩ kana o afadhili mandetheesye nĩ kana wĩthĩe syana isu nĩsyaendeea na masomo. Nĩnĩthĩawa na project kwĩ o kĩvathũkany'o ta kũvanda mĩtĩ, kũnyithya o mboka yakwa ya kũtũmĩa, na nĩthĩawa ngũtũmĩa kĩw'ũ kya ĩng'oi, na oyu tũũneena ĩng'oi yu nĩnakĩtee naumya visi, na nũndũ wa kwĩthĩa yu twĩ na vandũ tũtonya kumya kĩw'ũ, twasũanĩa na syana syakwa kana nĩtwaĩlĩte kwĩnza kĩthima, nĩ kana ngawĩse kwĩthĩa nĩtwakwata kĩw'ũ, kĩw'ũ kĩu wĩthĩe nĩtweka maũndũ ala maĩlĩte kĩtũtetheesye maishanĩ maitũ. Yu nĩwameea andũ ma ngoo ya ũlau mavikie kũmũtetheesya na kũtwaa Rhoda sukulu. Ndonya kũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau o kwa kwenda kwoo, mũndũ ũla ũkwĩw'a e na ngoo ya kũtethya, andetheesye nĩ kana ngawĩse kwĩthĩa syana ii nĩsyaendeea, tondũ yu, oyu tũũneena, ũmwe ũla wĩ Chuka University e vaa mũsyĩ, akwenda visi, na kana kau kangĩ nako kenda kũripoti. So, no kũrequest o kwa kwenda kwa mũndũ. Wĩthĩe no mwandetheesya. Wakwa nĩtwa Caxton wa Mũtambũki, nĩ chairman wa development ward, development committee wa Ita ward, na kana kaa twa notice kana kanaleie sukulu nũndũ wa kwaa visi, na nĩ koĩ mũno nũndũ kena marks me ĩũlũ mũno, na yu ũũ nĩ wasyo mũnene katika community. Nĩkũlasya andũ ala mena ngoo ya ũlau, wĩthĩe no tũkatetheesye, twakwatana twakatetheesya nĩ kana wĩthĩe nĩka report sukulu, kana wĩthĩe nĩkavikĩa kũvikĩa vala kakwenda, kana target yako. Na serikali pia ya county government na national government, nĩkũlya ndongoi sitũ nĩ kana wĩthĩe nĩtwaĩw'a wĩtano ũũ na kĩo kĩĩ kĩ mũsyĩnĩ ũũ, kana wĩthĩe nĩtwatetheesya kana kaa, nũndũ family ĩno ndĩna ũkwati na ndĩna ũtonyi kai sukulu. Yu mũmanyĩw'a ũũ wĩna ndoto ya kũtw'ĩka ndakĩtalĩ, ĩndĩ ndoto yake ndĩanĩaa atakwatĩtwe mbau masomonĩ. Nĩvo we e na nyinyia wake mamĩĩa serikali o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau mavikĩe kũmũkwata mbau masomonĩ make. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Waita, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ twĩkwatye kana kĩĩo kya ũmanyĩw'a ũsu kĩiw'ĩka na andũ ma ngoo ya ũlau maimũtetheesya kũkwata kĩsomo. Tũisonga na mbee o masomonĩ, nĩ kana silikalĩ ĩna kĩeleelo kya kũthũkũmĩthya moalyũku imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kwa kũvundĩsya ndeve syonthe sya kĩsomo kuma certificate nginya PhD. Mwandĩki mũnene wa kĩsomo kĩĩ kya TVET Mwandu, Esther Thaara Mworia, nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa nzeo ya kũkĩlya kĩsomo kya kĩũvundi kwa kũnenga amanyĩw'a ũtũĩka matonya kwĩyĩandĩka makaandĩkwa mawĩa ma silikalĩ, makundi mate ma kĩsilikalĩ makamaandĩka kana kũkwata o na mawĩa nthĩ sya nza. Kwa mavinda maingĩ, kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ kana universities kĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kwa amanyĩw'a aingĩ. Ateo silikalĩ nĩyambĩĩisye kũvĩndũa ĩkinya, na yu yĩna kĩeleelo kya kwaĩlya kĩsomo kya ũvundi, yaani TVET, kwa kwaĩlya courses imanyĩsyonĩ ii no kana kĩtĩkĩlĩke nĩ kĩla mwene nthĩ. Ũũ nĩ mwandĩki mũũngamĩi kĩsomonĩ kya TVET Mwandu, Esther Thaara Mworia. I want to emphasize to rebrand TVET, to gain acceptance by not only the youth but all stakeholders, in a systematic way to identify and bring together all that we need to do to ensure that the placement or the positioning of TVET gets to absolutely change. And this is predicted to elevate TVET position to one of first choice for post-basic education through outlining the available pathways, starting with artisan all the way to PhD level. Mwandu Mworia noweta kĩsomo kĩvĩvĩthye na ũtũĩka wa kĩũvundi vamwe na mathangũ mena lato kĩ kavaa ĩvindanĩ yĩĩ twĩ oyu. I don't care now how many people we are graduating. These graduations of I don't know how many, na tunavaa zile kofia kubwa tukigraduate watu, we are graduating them to go where? To go where? To do what? I have told them we will even be graduating even 20 or even 15. But those 15, we are sure they are going straight to the airport or wherever to get employed across the globe. Nĩwongela kũweta kana eĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya moalyũku kauta nĩmathũkũmĩthw'e kĩsomonĩ kĩĩ kya ũvundi, kĩla kĩna ũĩkĩĩthyo wa kũseũvw'a mawĩa maingĩ ma kwĩyĩandĩka kwa amũika vaa Kenya na nthĩ sya nza. We are breaking our curricula into skill areas where if you are a welder, you are welding until you can weld two people together and they become one. That is where we have to go. We have to stop educating and training our youth. We need to skill them. TVET is not the place for failures. It is a place of choice. And number two, it is a place where we are going to reposition our youth absolutely so that they can be able to work anywhere in this continent. Mwandu Esther Thaara Mworia aneena kavindanĩ kala wakomana na ene ianda kĩsomonĩ kĩĩ kũneenanĩsya livoti ya ikundi ya Zizi Afrique ĩũlũ wa mathenya ala mekumbĩlĩte kĩsomo kĩĩ kya kĩũvundi na kĩnene ũndũ wa kũkitĩa mwanya wa kĩsomo kĩĩ nthĩnĩ wa ũseũvyo wa mawĩa ma ũtũĩka kwa amũika. And one of the things that came up, PS, was that 70% of youth know where there is a job through the word of mouth. So we may be praising all the social media or, you know, all the adverts we circulate around, you know, all the TV, but all that combined reaches only 30% of the youth. And we are also wondering, is it possible that the Higher Education Loans Board, the funds from Higher Education Loans Board can also be made accessible across the board, even to VTCs, the poor, majority of whom who go to the TVETs? 10 years ago, the occupations that you'll be told to pursue are engineering. Some of us went through all that, doctors, you know. But today, you'll be telling a young person, it's okay to be a welder and a certain level, right? Or an electrician. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũitaanĩsya na kĩsomo nĩ kana aĩkĩĩi ma ndĩni ya Katoleki Diocese ya Masakũ kuma Masinga na Mwala kwĩ ũmũnthĩ nĩmavikya mĩthenya ĩtatũ nthĩnĩ wa kyalo kyoo kũthi kĩĩmanĩ kya Koma kĩla kĩ Matũngũlũ. Kyalonĩ kĩĩ aa methĩĩtwe mailũlũmĩĩlya mũĩkĩĩo woo nthĩnĩ wa mboya, vala kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ ĩkomano ya etĩkĩli aa yĩtwaĩĩsya mboya syĩ mwanya kĩĩmanĩ kĩu kya Koma, mboya ila ikatongoew'a nĩ Bishop wa Masakũ Norman Wambua Kĩng'oo. Mwandĩki witũ Boni Mũtĩsya ena livoti ĩĩ. Nĩ mĩatĩanĩo ya savalĩ kana kyalo kya aĩkĩĩi ma ndĩni ya Kĩkatoleki kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, isionĩ sya Mwala, na ĩngĩ kuma vaa kĩlio mbunge kya Masinga, maatĩanĩa kwelekela kĩĩmanĩ kya Koma, vala maelesya kana nĩ kyalo kya mĩthenya ĩtatũ kũvika mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twambĩĩsye mboya ii sya kũthi Koma Rock wa katatũ, twakwĩtie saa 1:30 ĩtina wa kwĩkĩwa misa ntheu, nthembo ntheu ya misa. Twooka kũkomela Matuu, tũnaamũka Matuu ĩyoo, twooka kũkomela Mbiũnĩ, na yu tũendete kũkoma Koma Rock nĩ kana ũnĩ twĩkĩwe misa ya mwisho. Ĩtambya yoo ya kũthi na maaũ maelesya ta kwongelanga mũĩkĩĩo woo ĩũlũ wa kanisa wa Katoleki. Maiweta ĩngĩ kana kĩĩma kya Koma nĩ kĩmwe katĩ wa kũndũ kũla kũtheu matwaĩasya mboya syoo, na matalea ũkwata maũsũngĩo, na matalea kũvika vaa kũtwaĩsya mboya mũthenyanĩ wa ũnĩ. Tũnaumie ĩso na tũendete Koma Rock, na nũndũ wa kũkĩlya mũĩkĩĩo wa kanisa yitũ ya Catholic. Ĩkalaasa tũnoosie ĩtambya ya kũthi na maaũ, nũndũ ĩvinda ĩla tũendete na maaũ, mũno mũno nĩtwĩkaa ũĩvi wa mathavu maitũ, nĩtwĩthĩaa na ĩvinda ĩseo ya kũvoya Ngai na ya kwĩthukĩanĩsya na kũneenany'a na Ngai. Na maiũthemba ta ĩvinda ya sua nĩkwauaa. Nĩnoonaa eĩtu, nũndũ kĩĩma kyaĩ ndũla na ĩkyauna wa ngũ, mathi ũkua ngũ ila itialilw'e ĩthembonĩ, wĩoo ũsu makoka ũvũwa na isinga. Kwoou ĩthembo yu yathela, nĩvo mũvea woonie ake kĩthembeo vo, na Ũklĩsto ũyĩva vo. Kwoou nĩkyo kĩtumi tĩendaa na maaũ, tĩke ũĩvi yu ĩvindanĩ yĩĩ, na tĩililikana ĩvinda yĩu, ĩvinda yu ya tene kwathembeawa. Maũndũ amwe ala matae ma ũsũngĩwa meũweta nĩ kana nĩ kũola mathĩna ala maendee na kũmbĩla nthĩ ya Kenya, wĩvo thĩna wa mũnyao na mathĩna angĩ ala maendee na ũkũsĩĩwa kwĩ ene nthĩ. Mboya ii tũendete na nzĩa ĩla tũendete tũvoyete syĩthaa na mawathimo maingĩ. Mbee tũivoyea ithyĩ ene, tũkavoyea atũi maitũ, na tũivoyea nthĩ yitũ ya Kenya na silikalĩ yitũ yonthe na andũ onthe ala mena vata wa mboya, na wĩthaa ũendee na ũsũngĩwa. O na angĩ makũnaa simũ makasya nĩmasũngĩiwe mavata ala manatũmanĩte. Matalea ũkomana na mathĩna kauta ĩla me kyalonĩ kyoo nĩmaelesya kana nũvikĩĩa na kwongela mũĩkĩĩo woo nthĩnĩ wa mboya, na ĩngĩ kana methĩawa na kũndũ kwa ũthyũmũa mĩthenya yonthe ĩla me kyalonĩ, mavikĩĩa na ũthyũmũĩla makanisa kĩvathũkany'o ma ndayosisi ĩno ya Masakũ. Tũkĩte kwĩyũnga na ama kuma Ĩkalaasa, tĩmanye ũndũ maendeea, ithyĩ twĩthaa tũendete na maaũ kuma Kenya kũi Uganda. Na nũndũ na ainae maitũ twĩũkĩte tĩmanye ũndũ maendee na tũimalũngaa kũla matanamba ũkwatĩthya nesa. Nĩ mboya syĩthaa na mawathimo maingĩ. Sua nĩ yingĩ, lakini nĩtwĩw'aa mũyo ĩla yĩendee na ũtũvĩvya, nũndũ twĩthaa tũyĩka ũĩvi. Nĩtũtũmĩaa ĩla tweethĩwa na amwe makwatwa changamoto kya maũwau, nĩtũtũmĩaa o ngalĩ tũkaũngamya ngalĩ makalĩsa tũkamethĩĩla mbee kĩtuonĩ, station ĩla ĩngĩ tũendete. Tũtonya kwĩa Aklĩsto ala angĩ mekalaa mũsyĩ meteele mũthenya ũsu, methĩawe na ĩvinda ya kũsũanĩa, kwĩka novena meteelete mũthenya ũsu, na mainengane mavata moo mbee wa matanamba ũthi kĩĩmanĩ kya. Yĩĩ maweta kana ti yo ĩvinda ya mbee kũthi mĩendo mĩasa, na nĩmavikĩaa o na kuma nthĩ ya Kenya kũthi nthĩ ya mũtũi ya Uganda, na ĩngĩ vaa kaũndĩnĩ ya Masaũ kũndũ ta Kyumbi o kĩeleelonĩ kya mboya. Wa mbee twambĩte ũthi Uganda 2019 o na maũũ, na twoona no tũseũvye ithi tũkaendaa o kũu kũkuvĩ. O na mwaka ũsu ũngĩ tũnaĩ o kw'o, twambĩte o Kaewa, twooka kũminĩa kũu. Na twasyoka twaĩ ĩngĩ Kyumbi mwei wa kana twaiambĩĩa Wote. Ĩndĩ mwakanĩ ũũ twasya yu no twambĩĩa o ĩngĩ, wĩthĩe nĩ kĩmanyĩo. Na tũithi twaĩ anini, na aingĩ makusĩtw'e yu twĩ aingĩ mũno. Kĩĩma kyaumĩlile Mbikĩla Malia aumĩlĩla syana syaĩ vau, na kyatengwa ta kya mboya nĩ andũ ma Katholeki. O na vala mayĩendaa Katholeki nthei, nĩvaendaa angĩ aingĩ. Nĩtũmbilivĩaa kana o ũndũ Yesũ wambaa ũtia wamanyĩw'a akathi kĩĩmanĩ kũvoya, nĩ vandũ vate kelele. Kwoou nĩtũĩkĩĩaa ĩla twathi kũvoya vu, twatia maũndũ ma mĩsyĩ yitũ, tũkamba ũvinga simũ, na tũithi kũvoya vu vandũ vakilĩtye ki. Kwondũ wa ũu, ithyĩ tũĩkĩĩaa vau kĩĩmanĩ kyu nĩtũendete ũkomana na Ngai, nũndũ ĩ vandũ vatheu na vai na kelele ĩla tũendee na kũvoya vu tũvindĩtye. Twavika, tũendeea na kwĩyũmbanĩsya mboya sya mũthenyanĩ wa ũnĩ. Asa waitũ. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni Mũtĩsya nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ ndyĩsĩ kana we no ũtũvoe savalĩ ĩsu yasavĩte ũu ya kuma Masinga nginya Matũngũlũ. Na ĩndĩ twĩmwĩkwatĩsya kwĩtha na mboya nzeo mũthenyanĩ wa ũnĩ, na ĩndĩ twĩkwatya kana Boni nũkũatĩanĩa na mboya isu mũthenyanĩ wa ũnĩ na kũtũnengelelya maũvoo asu. Twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbee. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ-confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course ya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsyanĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongeni, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaweta kana nũkũĩkĩĩthya ilovia ila ivathĩawa silikalĩ sya kaunti nĩsyanenganwe ĩvindanĩ yĩla yaĩle nĩ kana kũĩkĩĩthya silikalĩ ithi iinavĩngĩsĩka ũthũkũminĩ wasyo na kũete maendeeo kwa mwene nthĩ. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kya kenda kya silikalĩ nene na ithi sya kaunti kĩla kĩendee Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, na kĩvikĩtwe nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua na magavana, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta ĩngĩ kana nũkũthũkũmana kwa vakuvĩ na magavana kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi, ũiiti, ũseseei na waki wa nyũmba. Arising from the enable us deliver for the people the of our counties. We also pledge to collaboratively explore and develop mechanisms to improve the capacity of devolved units to generate own income, thereby mitigating the vulnerability arising from the reliance of transfer from the national government. Further, we have undertaken to ensure that the transfer of revenue is timely, predictable, and fully complied with by law. As pertains the transfer of remaining functions, I am aware that the Intergovernmental Relations Technical Committee is undertaking necessary procedures to facilitate transition without interruption of service provision. The ICGRT is working on the formulation of pathways and strategies to ensure that both levels of government participate optimally in making devolution work. I am here to emphasize the national government's full commitment to the success of devolution and intention to fulfill its constitutional mandate for this purpose. This commitment is inscribed in our pledge to the people of Kenya to complete the transfer of functions designated for devolution within a short period, as well as other concrete undertakings. One of them is to develop a framework to facilitate state-owned firms whose functions include shared or devolved functions to conform to the principle of funds follow functions. The assets and liabilities held by 175 local authorities were duly subsumed under the various county governments at the advent of devolution. The Intergovernmental Budget and Economic Council, which I chaired, records that only a handful of counties have begun to clear unsettled liabilities recorded at 53 billion at the moment. And we from the national government, we also have some issues, notably the licensing of almost every building into a bar and restaurant, exposing our young people to alcoholism and drug abuse, and we will be asking for a conversation on how to resolve some of these issues. So, Your Excellency, this will be an open forum. We'll be here today, tomorrow, until Sunday morning. We are willing to work late into the night until we entrench devolution, make it work, and create a seamless, workable relationship between the two levels of government for the benefit of the people of Kenya. Kũngĩ nĩ kana minista mũveani wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, nĩwavũthĩĩsya nzeke sya kana ũla waĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, nũkwenda kwĩkĩwa mbĩnĩ, vala Mutua ũkũweta kana vai mũndũ ũkwatanĩte nake na kana Mũsumbĩ William Ruto aendeeie na kũthũkũma ene nthĩ. Aiweta kana ũũ wa Matiang'i ũetetwe nĩ kũsindwa nthĩnĩ wa ũnyuvani mũvĩtu. Ũũ wooka kavindanĩ kala Mutua eĩvikĩte kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Kenya Coast Polytechnic, vala waumbũla kana silikalĩ ya Canada nĩnenganĩte kĩmanza kya silingi mbilioni 1.8 kũũngamĩa masomo ma kĩũvundi kwa amũika. Mwandĩki witũ Angelina Musee nũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na twĩthĩwa tũiũnengeleelya o tũendeeete. Tũisyokea maũvoo ala nĩnaũnengeleelya vau mbeenĩ nĩ kana ngwatanĩo ya Azimio Oka kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaĩĩsya ũmbano na ene nthĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko, kaũntĩ ya Masakũ, na kwathana kũendeea kũsukuma silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle. Atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ matongoew'e nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩmaweta kana mwene nthĩ nũendeee kũũmĩa mũno nĩ mathooa ma syĩndũ me ĩũlũ na ngalama ya mĩkalĩle, na kana nĩmekũendeea kũsukumĩĩa silikalĩ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũsyĩnĩ wa Mũlolongo, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Vaa atongoi ngũa mwavulĩ wa Azimio maivika na kũtwaĩĩsya ũmbano wa kĩũteti, ũmbano ĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũleana na maũndũ mana ma ũtongoi wa oyu. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga eneena mbee wa ũmbano ũũ nĩwamũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto nũndũ wa kũema kwĩanĩsya mawatho ala wathanĩte kwa ene nthĩ ĩvindanĩ ĩla weekũnĩa maleve. Baada ya wiki mbili, bei ya unga itarudi chini. Imerudi chini? Imerudi chini? Bei ya mafuta je? Bei ya nauli ya matatu je? Si kila kitu imepanda? Haya yote ni ahadi ambayo Bwana Ruto alipeana Wakenya. Tunajua Wakenya wako na shida mingi wakati huu. Wako na shida kiuchumi. Kwa sababu gani? Bwana Ruto hakujua ya kwamba angeweza kushinda uchaguzi. Alikuwa anatoa yale ahadi, maanake alikuwa anajua hatakuwa na jukumu ya kutimiza. Lakini bahati yake huyu bwana anaitwa Bwana Chebukati. Si mnaona Bwana Chebukati? Chebucheza. Chebucheza. Si mlimuona? Kwa hivyo, hata waseme nini, tulisema sisi hatuwezi kutambua serikali ya Bwana Ruto. Yeye si rais. Yeye si rais. Umeona vizuri? Sasa tumepata hawaiwezi. Tufanye nao nini? Tufanye nao nini? Ĩngĩ ndakũlya atongoi na ene nthĩ maikese kwĩtĩkĩla walany'o wa kũsakũa kwa nzama nzaũ ya ũtwaĩĩsya ũsakũani, ndaweta kana nĩvatonyeka vakekĩwa maovisa alũsani ala makalikĩla ũsakũani ĩvindanĩ yũkĩte. Kwanza must immediately abandon his plans to sell state parastatals. This region will not allow the Kenya Meat Commission and Bamburi Portland Cement to be sold just when it has picked up and employs hundreds of people here. They are disturbed by the ongoing standoff over sharing of revenue and release of the same to counties to help with the suffering on the ground. People need food, water, medicine, seeds, and bursaries in villages across this region. Money must therefore urgently be released to the counties based on the formula proposed by the Revenue Sharing Commission and the Council of Governors. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũla nake wakũlya atongoi ungu wa mwavuli ũũ wa Azimio kũendeea na kũkasa kakanda na kũlea kũeka ene nthĩ maendee na ũthĩna nĩ ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle. Propaganda wakisema ati Raila ana tabia ya kuvunja vunja vyama. Azimio la Umoja is a coalition that we believe won the election, and our party leader, coalition leader ni Raila Amolo Odinga. Tulisema hata kama tutabaki na wabunge 50, Kenya itabadilishwa na hao. Lakini sasa wamepata wale maazimio ambao wametoa leo resolution za ajabu. Moja yao ni kusema hatuwezi kwenda uchaguzi wa 2027 na IEBC ambayo wanataka kuiunda saa hii ili kuimarisha wizi ambao uliletwa na kina Chebukati. Wangapi wanakubaliana na wabunge wa Azimio kwamba hatutaki, hatutahusika pamoja, hatutahusika kamwe na mambo aina hiyo? Yaani, tũng'ĩĩwae ũtũsyaĩĩsye? Haiwezekani. Haiwezekani. Na ujue kwamba uhuru uko nao ni katiba ya 2010. Ũneeni o ta ũsu nduma na atongoi angĩ ala me ũmbanonĩ ũyũ, evo Eugene Wamalwa, na mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni. Siku moja, baba atarudisha mkono hapo Ukambani kupitia kwa Kalonzo Musyoka. And I want to tell my brother, Stephen Kalonzo Musyoka, the scriptures say, "Let us not be weary in well doing, for in this season we shall reap if we faint not." Kwa hivyo nawaomba msimame na ndugu Kalonzo. Wako na njaa. Wakenya wako na njaa kwa sababu hali ya maisha iko juu, unga iko juu, stima iko juu. Kama umechoka na maisha venye ikoenda, sasa fungua masikio. Kesho wanataka kubadilisha sheria ili Ruto peke yake achague IEBC, Chebukati wote. Mtakubali hiyo? Atongoi aa yu mavanĩĩwe kũendeea na ũtwaĩĩsya mbũmbano ta ithi kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, kũendeea na ũsukumĩĩa silikalĩ ya oyu kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma mũsyĩnĩ ya Mũlolongo, kauntinĩ ya Masakũ. Tũitaanĩsya maũvoo asu ma Azimio oka nĩ kana minista mũveani wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Doctor Alfred Mutua, nĩwavũthĩĩsya nzeke sya kana ũla waĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, nũkwenda kwĩkĩwa mbĩnĩ, vala Mutua ũkũweta kana vai mũndũ ũkwatanĩte nake, na kana Mũsumbĩ William Ruto aendeeie na kũthũkũma ene nthĩ, aiweta kana ũũ wa Matiang'i ũetetwe nĩ kũsindwa nthĩnĩ wa ũnyuvani mũvĩtu. Ũũ woka kavindanĩ kala Mutua evikĩte kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Kenya Coast Polytechnic, vala waumbũla kana silikalĩ ya Canada nĩnenganĩte kĩmanza kya silingi mbilioni 1.8 kũũngamya masomo ma kĩũvundi kwa amũika. Mwandĩki witũ Angelina Musee ena livoti ĩĩ. Mutua nũkũweta kana yu silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto ndĩna ũndũ na ala me ngalĩkonĩ ya ũlei, vala aweta kana kwenda kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa ũla ũnaĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, kana ti wa w'o nĩkwĩthĩwa vai na ũkũsĩ wa kwĩana wa kwonany'a maovisaa asu ma volisi na ala makũwetwa kana nĩmanathyũũkĩte mũsyĩ wake. Na tunajua serikali hakuna polisi imetuma, kwa sababu kusema ukweli, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu, mimi nimekuwa mtu wa filamu kwa muda mrefu. Kama kweli kungekuwa na polisi hapo, nasikia walikuwa na lawyer 200, sijui watu wangapi, si wangepiga picha? Singekuwa na video inazunguka kwa mtandao? Mbona hakuna video hata moja? Mbona hakuna hata picha kama moja? Kwa sababu ilikuwa ni ile ndoto, ni ile stages ya denial, hiyo stages ya kupona. Kwa hivyo tuwaombee. Nĩwaweta kana kĩĩ kya Matiang'i nĩ kwenda kũvũthya silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, nĩkwĩthĩwa nĩmanasindiwe nthĩnĩ wa ũnyuvani mũvĩtu. Kwa hivyo ukiona watu wanafanya hivyo, msishtuke, ni ile shida imewapata kwa sababu walikuwa na ile kiburi, wanafikiri watashinda. Kwa hivyo tuwaombee, kwa sababu hata wewe Mkenya mwenzako niulize, kama kweli ingekuwa polisi, si wangepiga video? Si wangepiga picha? Si ndio? Si Wakenya wanapiga video, picha kila mahali? Mliona hata moja? Hata nusu? Hamuna, kwa sababu there is nothing happening. Unataka kusema lawyers wote wange hawana simu? Hawa watu wote wange wana simu? Ilikuwa ndoto. Nĩwenda ala me ngalĩko ya ũlei mavikie kũnenga silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto mwanya wa kũmũthũkũma mwene nthĩ na kũmũetee maendeeo. Nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo inaitii sheria, na kwamba rais wetu William Ruto sio rais wa kufuata mambo na kuwafuata watu. Yeye sio mtu wa kufuatafuata watu. He is not a revengeful man. Our president is not a man of revenge. He's not a man of petty politics. Yeye ameshashinda, anataka kujenga nchi. Hakuna mtu ambaye anamfuata. Serikali ya Rais William Ruto ina mpango wa universal healthcare, utaweza kupata matibabu, uweze kutibiwa, uache kuwa na zile zinaitwa hallucinations. Kavindanĩ kau nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũkwatĩĩa vanene masomo ma kĩũvundi nĩ kana kũkwata maũtũĩka kĩvathũkany'o, vala wakathĩa vanene mũvango ũũ wa silikalĩ ya Canada wa kũũngamĩa masomo kwĩ amũika nthĩ ya Kenya kwa kumya kĩmanza kya silingi bilioni 1.8. So I want to thank the Canadian government and the Canadian people for using their taxpayers' money for this very, very important project. They are pumping in 1.8 billion Kenya shillings to educating our young people in this country of their money. And now they want to roll the program for another 2 billion shillings. Na wanijui, nitawakamua waache 5 billion shillings. Ndio watu wetu waweze kupata nini? Masomo na waweze kupata mali. Nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũthũkũma na silikalĩ ya Canada kũmanthĩa amũika ala maminĩte masomo mawĩa. Kyelelo kĩnene ne kũĩkĩĩthya kana nĩmaũkitana na mathĩna ma mawĩa kwĩ amũika. Nitaenda Canada mwezi wa 5, 4, 5 hivi, niweze kuongea nao, ndio waweze kuwachukua vijana wetu hata kutoka hapa ambao wamesomea hapa na vifaa vya Canada, waende kule wapate kazi. Thank you for coming to visit this wonderful project here at this institution. Canada and Kenya, of course, are strong partners. We think that, of course, we all can succeed together, and that's why we are investing in this country, investing in women and youth. Of course, youth make almost 80% of Kenya, and you need good workers and educated workers and trained workers, and so do we in Canada. So we can build this partnership together, and we can all succeed. Thank you. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina Musee nũndũ wa maũvoo asu kuma kauntinĩ ya Mombasa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau twĩkĩĩla ngithyo vilingi wa maũvoo. Tũkomana ĩngĩ saa itano na nusu tũmanyĩthye maũvoo aa na angĩ kwa ũliku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya-ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inya kaswiti nyie nakwĩa ona ngakundumany'a ona ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na aa maku kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ?